Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC. Janibu ya siasa Kadimu yonesa usoni mwa watrangazadji habari umungo mhono hawo ye candidature ya Azali Assoumani. Houmed Msaidié hapara watrangazadji habari harumwa monano yaho wa inu hunu Moroni. Eza pvenulwa no Umoja wa Ulaya uhusu baadhwi ya wandru wa siasa walio harumwa shibaya ndo mada yaka mahadisini. Zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi za imise taarifa habari yahatru ya makati yanu. Misomo ya kawenmishiwa mashababi djumwa ye namna ya ubuwa shirika itrilwa ndziani ne idara ya dunia yaheze hazi. Mashababi ikao ngwao na mashirika ndo wakusudiwa misomo inu ili wadje waelimishe wananyao wakane upvezo wa matso wahe namna ya mndru djibuliya shirika. Narudunge mele zaidi pvwadzima na Halidi Mzuri. Wataalamu wa dunia wafungatiwa ne idara nkuu yaheze hazi hudja ye projet yaheze hazi ne maendeleo ya Komori, ruwahundre shwabaha hosoni mwe makungumanyo ya uendjeziza maarifa ya usomesa ze hazi za ushinda mndru yakena idara ya kinafsia. Haizo, omsomo unu ngudjo sababisha mashababi wahundre shwabaha sha ushinda wadjitanabahi ili washinde wadjitarumu na mashirika ya kinafsia. Formation yini, formation ya germe, c'est-à-dire gérer à mieux son entreprise, yini i BIT waifanya ha utsaha wadjibu i demande ya gouvernement ya watsaha wadjalinye, wadjiorienter na zi objectifs za gouvernement, ya plan intérimaire ya gouvernement. Haizo wambia i projet EDLIC, projet irongolwa amba emploi et développement local intégré aux Comores. Le projet EDLIC, administratrice wirwa Sonia Rossi, wo nde avinga i projet iyo, iyo nde yako donner formation yini, formation germe. Hazi za misomo mindji ndo zitashiwao ili zishinde ziheze dju ye ntsi. Baanda ombalihano wahe misomo ya mafundi unu, waonesa omuhimu wahe misomo inu. Formation, rika uformewa e namna ridjo ushinda rigérer au mieux ze entreprise zahatru za Mwankomori. Donc, ngariona ukana apvaha inu ma jeunes ngwaelewa ye principe ya entrepreneuriat. Donc, inu namna ya uka rishinde maudu, riwaforme, riwa aider sur l'élaboration de leur projet. Donc, yapvo ngiona faida nkuu. Ngamdjo ndjeza mbapvi ha uonese ke hazi hangu, ndiyo, ndo shinda rappuyer ma jeunes sur l'entrepreneuriat. Donc, leo ngamina ze atouts za lazimu, za uka nishinde niwa accompagner, niwa appuyer hata riwaswili, baanda idjo utsonga ipvunguze chômage pvanu Komori, idjo usaidia e développement économique yahe ntsi yahatru. Ke leo rihundre bahati inu e BIT wariforme, nu faida yaridjiliya harumwa entsi, rido huntsanyiha pvwadzima, irisaidia owanaziwana pvokao ngwaona besoin ya uka wa bénéficier e formation inu. Sha eka haina mdzima nge hahe, karina ushinda riwaswili. Ye waziri waho naidjana na neze hazi pvwamoja ne makungumanyo yanu watsauwa ye misomo inu idje ikaye ankiba yahe mwanantsi Mkomori, maudu yashinde yadjihundre na swarafa ndjema na na ankiba. Le bambu uhusu ye mandzishi likao tolwa ni France Télévisions linikiwa mwandzishi ziyo wa shikomori udjulwa ha ismu ya Ali Zamir. Zinu baada ya ndziha ye shiyo sha baliya ye unwani Dérangé que je suis. Binti Mwadjungu riniko maelezo zaidi. Baanda ya ishiyo shambwao Anguille sous roche, Ali Zamir haonesa utaalamu ha mara ya saya, ha hwandziha shiyo shambwao Dérangé que je suis. Naye hahundru bambu latolwa ne France Télévisions. Holiho nde namna ya unganya ye makalima. Haka udhukuru ze taabu ikao wendji ngwazienshio, nao kwadjapvatsa mihono, ngwao djuma ufanya jitihadi ili wahundre maesha bora. Ye mnaidjana Mkomori woyi, haheyana namna ya hwandziha ya unika wandru huba ya usoma eziyo zahahe. Ali Zamir hahundru stishhada za misomo ha daraja ya Master 2, uhusu o utamaduni ne lugha ya Kifarantsa o mwaha 2010. Ne misomo haifanya iho Egypte, mahala nikao ndo yaka handziha eshiyo shambwao Anguille sous roche. Harumwa université ya Le Caire, nde napara mafundi yangu, wakonisomesa i littérature française, wana encourager, tanaandrisa huwapva zo nakwangiha ne wanyesa, wakati washanga, wanambia amba isilazimu, tsisione haya, ntowe zo nizangihao, wantru wasome. Emandzishi he lugha ya kifarantsa, ndo swilaha yalo nayo, ya udhukuru mada zindji za kimaesha. Eshiyo shambwao Dérangé que je suis, ngashivumbwao emaesha ya Dérangé, ikao kena siri mfukare na mazati mfukare, haina usiku, siri ndzima na shati dzima, hata omfumo uhisi. Dérangé nguyenshi harumwa umasikini, ama Ali Zamir, hwandziha eshiyo, haonesa oumasikini ha namna ya utsesa, kinyume ya masikitifu. Ngandelao ne taarifa habari harumwa majadiliano ya matangazo ya raisi ya howa yinu ni Houmed Msaidié, mudiri wa twaifa wahe kampanyi ya kandida Azali Assoumani, haonesa ya ukaya eza pvenulwa no Umoja wa Ulaya uhusu baadhwi ya wandru wa siasa walio harumwa shipvaya kazidjadunga ze ndzia za udhwamana. Narudunge maelezo zaidi pvwadzima na Badria Said Omar, hawiyenshe mapicha ya Salim Zarkashi. Ye dhwamana wahe kampanyi ya kandida Azali Assoumani, halawania mirongo yashaishiwa nele kungumanyo la Ulaya, harimwa she ikao sha dunia shaheze haki za kibinadamu. Le kungumanyo la Ulaya lihabilia uka ngapvo wandru wafungwa kisiasa harimwa ze ladjoli za Komori. Ulawana na Houmed Msaidié, zinu ndrongoo za ndrabo zitsona hata mshindzi. Union Européenne ngwarengao position ikao kasti objective uhusu le suala laho wandru ikao wafungwa, ngwambao kaya wala ma prisonniers politiques. Amrudi ndedjeze uka, emana Mwinyi Baraka atsufungwa hindri, emana Kampanyala atsufungwa hindri, emana et cetera, et cetera, te makandida 12. Na wo pia wo ma politique. Prisonnier politique, ndeka hudja uhimi pvanu amba ngofanya ubundjilio, ha? Rirenge rende rihufungu. Sha mndru yambwao kaya, ha, wanu ata ngapvo za acte ikao ngazodjwa ziqualifié na terrorisme, na iyo nde hazi ilo, harumwa Union Européenne ngwawanao na ndrongoo hama ndizo zitsiheye, zisendjeze, harumwa ze ntsi zao. Ngwandzo hunu zirantsiwa. Ani mndru yatadiya ye sharia. Harumwa, handza harumie ndrongoo za violence. Ngandzo yarantsiwa. Hunu. Iyo ndo umani wahatru ndasi nao. Hunu kapvatsi prisonnier politique. Harumwa entsi inu. Na hata wao watadiya, ngarombao Mungu, eka Mnyezi Mungu ariwaswilisha. Wao watadiya wafanya izo pia. Ariwaswilisha, e raisi wa idaula ngudjorenga hatua ya uswamihiliya tsanganye pvapvo le twaifa, ili wandru wagabilie zilo muhimu. Houmed Msaidié hadjuza watrangazadji ya uka ngudjotsaha isirikali itsipvatse mihono ho djumwa eza hambwa zinu, ha uka unu mdjivumbiho utso wa haki harimwa ze habari za ndani zahe Komori huru. Sisi kartsuri ya Union Européenne hata, amwambioni ndo kaya wandru wado financer ze élections pvanu, na pvanga ngazifinanceo. Eka nge lazimu pvarengwa mesure contre ye comportement ya baadhwi yahao ngazidjorengwa. Entsi inu ngiyo huru, rangu 1975 ngiyo huru. Ngono, pvanu ngapvo ntsi ikao, zikao rifai ha ndrongoo zindji. Sha haba, ha mwendo ikao kodja, karidja wafiki, no entsi wawabaliliya wawatowa. Ha? Na izo ndrongoo zako, zo ntsi zako rifai ndo, mndru tsudjamba Qatar kandja ka rifai ndo. Qatar ka rifai ndo. Sha ha baadhwi ya mwendo ikao, entsi waharaya, waono kangio hatwari, harumwa ila stabilité hayo, wamba kana mbaya mwe mro, rangu, mwene mafikiri, fikiri. Yo la même chose pour l'Iran. Ndo wonesa uka harumwa ye site yahe le kungumanyo la Ulaya, iwonesa uka ngapvo wandru wafungwa kisiasa pvanu ntsi dju. Ndrongoo ikao zidjuziwa she ikao sha dunia sha udai ze haki za kibinadamu. Ngandeleo ne taarifa habari. Madhwamana wahe janibu ya siasa kadimu wapara watrangazadji habari yaho wayinu hunu Moroni harumwa monano. Wakawonesa usoni mwa wakahadhwir ya uka ngwadjiunganyao ne ze janibu za siasa zapange mouvance ha unga muhono ye candidature ya Azali Assoumani. Habesheleya ye kadimu yika mengoni mwa warenga funvu harumwa mkontsi wa twaifa, nano mtayarisho wa ze ntsaguzi za mndru kubali hau ya haraye, hubadili baadhwi za fasuli zahe sharia mshindzi, yaani nde référendum. Ibrahim Kababo ne matalazuzi ya Badria Said Omar. Ye Kadim ihakikisha omkuu mwanashama wahe le kungumanyo la siasa lishangiriyao ye candidature ya Azali Assoumani. Ye janibu ya siasa inu ngerendehao ya 26 harimwa izilo pvwadzima. Ulawana no wadjimiza omonano wa watrangazadji, ye candidat woyi ndo wamona omufid wa ushinda atre ndziani ye fikira ne ze barnamaji zalawana no mkontsi wa twaifa. Karidja, pvanu apva, ikaridja mtsungu wa pvasa, sha ngasi harimwa parti 26, wafikiana, ego shinda yende seze projet zahe assises zinu ndo. Ze parti hapvo moja, wafikiana uka ego shinda yendese, uloneze qualité ya ukaya rimrihe omzo unu, wahe ze fikira ikao zalawana ne assises, si Azali Assoumani. Bwana heri, sha tsiko wekara woyi Azali, sha inde ze critères, za rizidéfinisse, harumwa ze, eka tsiraka utsunguwa e candidat. Ye Kadim inu janibu ya siasa yatrungwa ni waziri mzamani Ashrafi Said Hashim. Owanashama ne madhwamana warenge funvu pvandwa mwana harimwa omkontsi wa twaifa ne référendum. Ye raisi wa ile kungumanyo la mpira wa mndru, Said Ali Said Athman, halahike yaho wa inu mawakala wa idara jimla he ORTC, harimwa ye mahadisi wendelea nayo, wakawonesa djumwa umuhimu waho mjadidisho mshirikiano baina hao, sha wadjau wadhukuru le suala lahe match retour baina ye Cameroun ne Cœlacanthes ya Comores, ye tarehi 23 ya mars kabili iho Yaoundé. Mwindji wa maelezo ndo harumwa ze taarifa habari zahatru zidjao. Na pvanu wandzani watukufu ndo rikaza ukifu ye taarifa habari, ama kabla simlahani ndo mweshelezani baadhwi yaheze mada. Ye janibu ya siasa Kadim iwonesa usoni mwa watrangazadji habari umungo mhono hawo ye candidature ya Azali Assoumani. Houmed Msaidié hapara watrangazadji habari harimwa monano yaho wa inu hunu Moroni, eza pvenulwa no Umoja wa Ulaya uhusu baadhwi ya wandru wa siasa walo harumwa shipvaya ndo mada yaka mahadisini. Eza ribaki makati yanu no bushiriani mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvwadzima ne ORTC. Marahaba mendji.